Mangkana ghulâ pernah atanya. Kan ghulâ onèng kamalèngan, bânnè kamalèngan pèssè, kamalèngan tèngka. Ghulâ onèng cermet ka orèng sè noro'an ka ghulâ. Ghuru kan ghântèna ghuru pon. Ghuru ghântèna sè neggu' anu, aro live TikTok ro. Aro ollè duwâ' ro. Sala ollè di engko' ghi' ollè di TikTok ro. Ghulâ lambâ' bilân noro'an, sè noro'an ghânèka, sè malolo neng-tengan berkat dan lain sebagainya. Ngèdingngaghi ghâllu. Nèka nyaman Mat Bakri. Wah, ècapo' panyakèt samènggu, wah, tadâ' omor. Kèng Mat Bakri nèka ma' onèng bân èkamèmpè Tad Farid. Tad Farid nèka munsyid sholawat aghâ' kassa, vokalis. Nèka rabu onjhângan dâri Jakarta, Tad Farid maos sholawat. Nyaman kalompo' sholawat Al-Muhibbin. Nèka pas lem-malem, malem Jum'at amèmpè. Amèmpè Mat Bakri ngalè kobhurân. Padahal ghi' ta' matè. Tanya'aghi bân Mat, anu, bân Tad Farid. "Tad Farid, anu, Bakri, ma' ngalè kobhurân empèyan? Kobhurânna sèra kènè'?" "Kobhurânna ghulâ, Tad." "Apa, jhâ' empèyan ghi' ta' matè?" "Marèna. Marèna, Tad." Lho, nèka pas bâdâ orèng atowat dâri bârâ' laonan. Parcajâ ènggi ta' parcajâ ènggi, jhâ' Tad Farid sè carèta. Ih, Tad Farid sè sala. Atowat, yâ, atowat. Bâdâ orèng atowat, Tad. Angghep ghuru nada munadin kan. Waduh, ngoca' sè nèka. "Kri dhuliyân, kri bâlè dântè' Nabbhi Muhammad." Cermet ghulâ. Kèyaèna ghulâ. Kènè' ghun tokang teng-teng berkat ghulâ mon-mon. Ya, masyaallah, ghâjâ' ijâ nyantè' Nabbhi Muhammad nèng kèyaèna ghi' tadâ' kabhâr. Ma' lesso ko'. Bâri'-bâri'na nget-nenget polè ka mèmpè Kusyairi. Entar ka malem Sennènan è roma, pas malem Sennèn, amèmpè malem Sennèn kèya. Wah, ternyata nompa' helikopter èpon kèyaè. Jhâ' Mat Bakri rè kèna' can ghulâ. Ghulâ pangara atanya'a napa istiqomah Mat Bakri ka binèna. Tako' ghulâ jhâ' ngodâ, Kè. Dhâddhi ghulâ menghindar, Kè, anu. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Saddud dzara'i nèka. Tako' mè' bâdâ ponapa karowa ghulâ rè kan. Dhâddhi ta' tanya ka ghânèka, tanya ka orèng ghulâ. Mungkin. Elu neng-neng. Ghulâ. Bâkto ghânèka cè' istiqomana taonan, Kèyaè. Ka'dinto tahaddus bin ni'mah. Ataonan abdhina maca'an sholawat 10.000. Molaè binè ghulâ ghi' ta' maso' ka ma sakè', sampè' maso' ka ma sakè', 10.000. Mat Bakri ternyata sholawat nèng tos 20. Jhâ' dâ' remma, kèng. Apa sè konslet tang dhi' rèya? Ternyata bânnya' orèng atotoran, mon ta' noro' pangajhiânna ghulâ, kan alako dhibi'. Ghuru mon alako ngoca', ya. Ghulâ nèka sholawat ghi' ta' marè tos 20, tèngghâl makè potong bâjârân ghi' terro mamarè. Oh, ma' sampè' segitunya èstona rè kan. Sholawat sè èbâca sholawat nariyah. Ente' ghâllu. Ya, kan nganu kan Nabi, cè' ghâllu, kan tos 20 sholawat nariyah, abit kok. Pas ghulâ atanya ka ca-kancana Mat Bakri, "Kri, bân maca èstona sè ka sholawat nariyah sè tos 20 jârèya apa? Jhâ' engko' èpanoro' rowa bi' kèyaè kowa. Èpanoro' sholawat nariyah sè 4444 sè grup rowa. Adminna cè' kerressa ka engko' ghighir mon ta' dhuli marè." Dhâddhi, Mat Bakri nè bânnè asalla bânnè èsto ka ghânèka, nangèng tako' èghighiri adminna, kan. Tapè mon can ghulâ sampè' dâlâ ambu alako kèng terro mamarè nèka, Masya Allah nèka. Masya Allah. Jadi ternyata begitu ya. Tergantung bagaimana perhatian kita kepada Rasulullah. Jadi makè 10.000 ngadhi ghulâ padâ apa nè? Jhâ' ghun adântè' rowa. Didit, didit, didit. Oh, didit, didit, ollè 100 la. Nèng Mat Bakri nèka laèn. Dhâddhi ternyata perhatian. Dhâddhi bhender can ghulâ, ghuru, Ka'. Ghulâ sè mon la pidato, perhatian itu ternyata lebih tinggi nilainya daripada pemberian. Apalah artinya sering diberi tapi tidak pernah diperhatikan?